N.R. Taolua and Sons, Halkaw Aluminium and Steel Fabrication, Chhuanthinipaw Building, near MST Bus Station liana heta, ochi frame design nano nanopa a ngia kawpa ta taopa thei pi ta, thlalâ chi nano nanopa chhao eima a papâ thei hra. Mara pachâ khupa pachâ ngei he, eima râh hmahsiena châta a vaw do tyh hra ma y. Contact number 6909491660. Chakhata la, Miss Maraland Gospel Centenary Miss vaw châ ha chi ta. He title hi a sôna ta kaw na châ pi. Nâma liata na pasô kaw na châpa. He title hi a sô ta kaw. A hmia tu chai ta Khazoh ngiachhiena vâta he title zy vaw la theipa kha sô ta tah ta. Tawhta he hawhpa, a sô pachaina châpa la, he hawhpa, tahmâ centenary zy kaw tlô heih awpa heta. Keimo eima hrona zy heta kaw pha khao ma, tahpa he la châ ta. Cha hawh liata he hawhpa title zy cha pathei awpa ta, kei vaw duapa he a sô. A sô. Ta hlei, a sô tlai ta. Dokaw ta ta. A châ la, pachâ la kô 100 khô la ta hmâ tlôpa châ ba chô, chakhata cha, nâma su cha kaw thlâh aw ta cha kô 100 sie heih tua kha ba ha. Chavâta nâma châta châ chi ta cha, na hrona chhôh ta tlâ na, he title he tlâ na patu la haw ta cha, sô kaw ta ta, sô kaw. Chakhata la, kô 2009, kô 2019 ma, kiasi MTP. Khana khata na judge châ ma, judge ta kha y hra chi ta. Chakhata la he Miss hi, Miss tahmâ tawhta châ chi ta Miss he tao kaw tyh hra pi ta, Miss Mara, no, MSO Miss tahpa zy, chatawhta cha dei so châ vei, Lôva Khutla, chi vaw, tlyna zy chhao vaw y lymâ ta. Cha dei so châ vei, khizaw hmahsiena ta he ta mia chi hra ta, eima district tawhta chi ngei ta ma ta. Mizoram, Miss Mizoram, eima chi papua kaw hrapa cha. Chavâta cha, he Miss chô châ liata heta, kheihta nâma liata taopa zawpa chi a châ ta na pahno ma, chalei ta eima râh heta a pha a veina na tah ma, kheihta kha liata kha na pachâna, chata. Liata la keimo pachâna ta la, keimo Mara laihsa zy, ma chi chalona hawhta sâkha ta pachâ hra ta, a thei khata la, eima pazao lymâ chô pei ta hleina. A thei khata la pazao lymâ sala. Pha ta ta. Châ lei eima râh liata chô heta laihsa chi lei kaw zy hy kha y hra ta, khana zy promote nawpa zy chhao kha ta pha hra ta. Dokaw, chakhata la, eima Miss na zy, Miss vaw châ ei chi ta, no, Miss vaw châ ei chi ta, vaw tah tua sa, Miss vaw tlô ei chi ta, nâma dei chhao châ lei ta he la Miss Mara zy chhao rai kha vaw châ sala, vaw tlô tua veina zy chhao rai kha châ ei sala. Kheihta ama kaw mohôhpa zy na da, ama kaw dei chhupa zy na da, organizing board na zy ta ama kaw mohôhpa zy na da zy, eima râh ta kha, Miss vaw tlô chi veina zy no, ama kei dei chhuna da liata kha, ama kaw dei chhu lai na da liata he. Palôh y kaw na pa zy tlyma, tawhla, a phana ta kaw na pa tlyma, rei awpa na hnei tlâ ma. He liata he la, tahmâ kei kha Miss, keimo Miss vaw châ ra kha tawh kha ta eima râh liata he, a chu papua, a chu vâ zy ta, khi hra la he tlô vaw y hluh vei hana ta. Kaw rei awpa chhao pahno tu leina. A do la hra ta ta, na hmô hra lei tawhta cha na, kei ta ma mo khô da kha kaw pahnopa zy khao lei hra lei vaw chi ta, mo hra lei chi ta. Chakhata la, hmâ sâkha he, thâtih ei vaw theina da liata la, vaw tah tua sa. Khana khata Miss nama tlôna khata, nama lymâ kha, runner up nata first runner up ta ma ama y kheihta, ma tlyma ta kha. Miss lei ta kha, title hropa la veina kha. Runner up kha tlâ châ. Runner up kha tlâ châ ta ta. Khana kha cha logo kha ama pie. Pie ta ta. Na kha logo kha cha pie lei vei ta kha kha kheihta. Kha kha kheihta ma. Kha kha la, kei kha la, khana khata a lôbô hawhta kha, kha logo kha, a lôbô ta tao awpa tahpa kha châ ta, tahmâ, he la kha, ei lymâ hawh kha tlâ châ chô, heta, a râh kha la keimo ta ei khona kha tlâ tly na ta, chata, ei khona liata khata kha lô kha bô awpa, logo kha bô awpa tahpa kha châ ta. Ano deikua cha chô, keima vaw patlâ khai tao ra kha khata eima râh liata vaw y tu khao lei nai khata. Tahmâ chai chhao tao ma hlei hra pi. Kha khata ma la na kha u khao hlei hra vei. Ma hlei vei. Ano deikua chhôhkha la tao awpa la kha, kha lei ma chhuah la hra. Cha kha cha logo taona tahpa chu ta te, logo awpa chu. Kha kha, a râh na khona su liata na tlyh thei tahpa cha. Cha cha, Mara râh kheihawh su liata rai ta na tlyh thei ta na cha. Cha cha kheihawhpa la tao ta ma cha ta na, MTP headquarters tlyma, cha lei ta. MTP headquarters la ta. Kô 2017, kha no ta MTP headquarters president kha na pahno thei. Atahmâ ta Doctor K. Pachhuah hi châ thei pahno. Doctor K. Beichhuah. Ano daihti na kha châ ta ta ta. Cha kha cha aw lua chata khata kha nama va khih hra la zu vaw y pa chi. Atahmâ ta khata, hmâ la na kha y khao lei lei ta. Peimawh kha cha zy chhôh rai cha, atahmâ ta eima chhituh châ ngâ vei na zy chhôh rai heta palôh vaw hnei sala, hmâ, a chhuahna vaw y chi va pi ama patlô leipa zy chhôh rai kha, atahmâ liata heta, tlao ta, pathi nawpa ta zy kha y thai heih sala, kha zy chhôh kha hmâ la pazi va châ sala tahpa zy chhôh ba a chi kaw ta, aly pachâ kaw ta, eima reih sa ta, Centenary Miss zy cha sôh kaw ta, na ngia tlâ châ ta, he tawhta Centenary Miss kaw y heih awpa ta cha kô 100 ma kaw hapa ba, chyhsa va hrona ta kaw pha khao ma, tahpa kha cha, chavâta rônahtuhpa ngia tlâ châ ta he la tao chei ngei chi na cha, aly pachâ kaw ta, cha khiahta la, he Centenary Miss na patlâ hla heta, a hro liata patlâna va zy hawhpa Miss ta hawh lia zy hnei tlâ ma. Cha tao no zy. Eima chi no zy la Miss zy kha la he, na patlâ cha khy tyh hra. A vai vai ta pahaw, ta kha ta te. Cha liata zy chhôh rai chata vârâh experience kha kaw hnei hra chi ta cha ma. Cha khiahta la, he Miss ngâ la châ lei heta, na pôhra phazy zy, na hmi phazy zy cha Mara râh ta pahno pi ta, he khô la heta nama liata kha hawh ma hmô, talent kawpa hmô, na hnei hra baw nai na, hnei lei thai lei vaw chi ta, he tlu ta hmi pha, na pôhra ngia hla liata cha hnei lei thai lei vaw chi ta, na talent hneipa kha miah na chho thei ma? Cha hawhta talent pa awpa ta kei reih awpa lei hnei ta pahno, pahâna lâ ta hei, ta cha, pahâna lâ ta hei khiahta va la, hla sa zy hi kha pahâ kaw hra ta na kei he. Na deikua la cha hawhta kei sa kaw tyhpa la kei châ lei leipa ta, a ta lia zy ta, tlâ keima thei khi ta, kei kha hawh chi kha. Hla sa zy. Tisi pa ta zy. Kha hawh kha lei châ hra. Tlao ta pahno lei ta hla zy he na vaw tao ma hra ma, hla zy he sa kha châ tao ma hra ma. Kha kha la, kha la châ ta kaw tao ta kha la. Y lei vei. Kaw y lei vei. Na deikua la tlâ za pahâ khei hra, kei pahâ khei hra kaw chi kha. Daka music he la pahâ lei hmeiseih vei so he y vei ta ta. Atahmâ hla lia chho chi la vaw ta ta sa music a pahâ lei he la, a lô palei lei hawh nama châ hla. A châ la music he ta cha chyhsa eima hro hi miah thla hra baw nai. Na, miah thla kaw hra ta, eima palôh chyhsa cha lô lei daihti zy hnei pi, thapaw kaw daihti zy hnei pi. Music he ta eima hro kha miah panano thei kaw hra pa châ ta na. Cha khiahta la, hropa cha vaw hiahri heih tua sala. Tahmâ, Siaha liata heta y chu kaw chi ta, na, kha Miss vaw châ ta ra kha kaw Siaha liata y chu kaw chi ta, na vaw y chhôh lia heta kheihta, na activities, tahmâ pakhopa syna ta na social activities, MTP liata zy, na, pui liata NGOs liata he kheihta, nama vei châna zy na patu tlâ ma? Tahmâ hi. Tahmâ no he MTP headquarters lia he executive committee member châ hra ta. Atahmâ ta term. Tahmâ ta term lia he. Tata, he va chhino phano ta hawh lia he la, chu reih chi hawhta, khi hro lai y no châ lei khiahta la, Siaha lia y no châ hla khiahta la, ei theina rakha ta la, pua lei liana kaw hra. Lei pachâ kaw. Cha khiahta la, tahmâ la, zawpi zy ta ama pahno byuh kaw, pahno nama hiahri ba. Zawpi zy ta ama pahno byuh kaw, kho kaw aw tei pangiasapa, kei chhao tei pahno byuh kaw pa, vaw tao tua sa na, laihsa châ hla chu chi ta, tahmâ hi, laihsa châ hla chu chi ta, tata la, khapa Miss title la patu ngâpa na châ chu, na cha na hro no chhao ta he title he na patu aw eima tah kha, chavâta title la patu ngâpa zy châ chi ta, chavâta zawpi zy ta Mara râh zawpi zy ta ama pahno byuh kaw hmô sa kha, cha kheihta, heta ta he ma tlâ lai khô pa na chua ma, chalei ta, dychâ la châ zy hi. Dychâ, he la, parachhituh chhao hi ta. Parachhi kaw chhao ta ma hleina ta ma. Para ma hlei chi. A vaw reih pho dai Khazoh ta reih vaw ro dai thi lia. la châ ba. Da kaw tah teh. Chanô châ châ chi la dei eima châ khao ta hra sila kha pa, chapaw lei ta dei a châ thai tlôh lei ta châ ma, eima khu dei na zy rei kha tlâ châ ba pa tlâ châ ta. Cha khiahta la dei châ eima reina ta, he, chi hro pho hro va ta kei ti va zy na. Eima râh lia chhao heta hmô awpa hluhpi hi y ba hra ei ta. He kô lia heta kheihta nama va na sai hra na da? Kyhpachâna vâta la pei hlei bu vei na ta ma kheihta? A thei khiahta la Mara chapaw he la, sâkha ta so sila. Cha kô lâ liata pahno, keima pachâ dâh lia la Mara chapaw kha sâkha na châta, chata, pho hro hnei he la, pho hro hnei hlâta la Mara chapaw kha kei lei phei ta via châ chô kha ti na rai ta. Eima khu dei na zy chhao he, a hmo he ama pahno thai hra va ba ta ta ta. Chavâta Mara chanô na zy chi hro pho hro va liata eima lei lei awpa ta cha eima khu dei na zy kha miah pabôsa hra va kha ba hra chu. Chavâta Mara satlia, ahy rai ta Mara satlia he eima ta teh pi ta. Cha châ nota eima Mara satlia na zy chhao heta, a sosi thai kaw ta, âmo va chhao, he pakhopa châna ta pari thei va, kyh lia zy chhao rai khata. Ama sosi lei khiahta cha, kheihta, pari thei va tao va Mara saw hnei hla zy cha, no, va tlâ châ lei va, Mara saw kaw kho hra sila hnei hla ta kha cha, chi hro pho hro va, no, kha zy chhao kha, zy chhao hluhpi ta cha ama kaw pachâ tyh, châ chhao châ ta kha pangiasa ta, chavâta, sâkha na liata cha, na rei chata, Mara chapaw chei ngei, Mara satlia chei ngei, peimawh kaw. Cha khiahta la, a châ la tlâ vaw hnei pa sila. Atahmâ he khâpa tao va na hnei rai ma, achuna kyh lâ lia zy ta khâpa? Achuna lia deikua kha la, zâkô kha, MA Political Science kha za ngiachhiena vâta palâ kaw tei kaw patlô hra. Zâkô na kaw patlô. Cha khiahta cha raihria na hnei ma lei chi. Hnei ma lei chi ta, atahmâ nota, he hria vâ zy chhao rai heta, achuna lâ zy chhao rai sie pathi he awpa ta, chu pazao he awpa ta chhao rai ta, khâ ma ta nama liata na pachâna liata lâ ma tlâ hra vei. Kha la daihti ta zy ta, ma vaw chho lai aw ta, châ sila na. Lyuva châ kaw, cha khiahta la châ la hnei pa sila na. A châ chaina ta ei chi he hri khoh pa deikua la, na thôtlia heih vei na. Na thôtlia heih vei na hnohta kheihawhpa bie ta nama reih awpa na hnei? Thôtlia heihna zy hnohta bie ta khoh hra la. A hmia ta chai ta, Khazoh, Abeipa he a hmia pasa tua chai sila. Chatawhta, ngâchhihna chô nata adona, a châ kheina chô ta hmia la pangai ly lia awpa ta. Kha he, chô cha pasa khoh hra va tlâ châ. Lyuva châ kaw, keimo chhao ta khokheina châ chaipa cha hlâ pi ta, na hmia la daihti na kaw sie lymâ na awpa liata, hmotaona zydua liata, khokheina châ chaipa keimo Hawsuana heta eima cha hlâ hmeiseih hra. Atazâ na daihti sôh kawpa zy, maniah parua pachi ta, pakhy daihti pha kawpa miah na pie vâta lyna bie charei pathi heih ta. Mara râh hmahsiena châta, Hawsuana he vaw subscribe la, vaw like tyh hra.